kawan lah balengo. Duduaklah mamak di nan elok, ibu dosen lai kamari. Oh, gini. Lanjut, lanjut, lanjut. Dahulu tinggi badago, kini gak kelui badan mimi. Ka lagu iko lah bamintak, bagurau indak ka lamo. Kalau indak rasaki awak, ayam bagoreng tabang juo. Alah tabang ayam bagoreng, baitu pantun ibu ko, dalam angguak adiak mageleng, di malah puyuah lah ka balago. Balaki wakatu datang, bialah badendang juo. Ati Pak Jorong bialah sanang, mancaliak puyuah lah ka balego. Pak Jorong atinyo sanang, mancaliak puyuah lah ka balego. Bialah diambiak urang nan inyak alai lah ka rantio. Nan inyak-inyak. Oke. Nama. Oh, dari Bang Oki bapasan pulo ka Maison. Bayo bana lah STM Maison. Dalam TV ndak model ko gaya Maison. Di siko bantuak garah se nampaknyo lai. Bayo bana lah Maison. Baa bantuak uda dalam TV, cubo caliak akan lah samalam ko. Mancaliak Ina lah kurang manih, ai ka Imis disayang ambo. Jadi otak di urang gaek didik, beko badapek pindah di. Ganjia den punyo panyakik, dakek iko litak den tibo. Ampek kurang tigo balabiah, di maka cukuik lah etongannyo. Awak gaek ende ajak jiniah, nak batambuah bakayai. Ciek luka nan ciek aia, ka injok juo tani. Lah jaleh baluik lah cayia, dek adiak bapanciang juo. Dari Toba Bawang, di Baldato. Dari Tombak Bawang, Baldianto, bapasan pulo ka Maison, kok malagu-malagu sajo lah Maison, nan tangan jan lesek jo. Oh, lagu-lagu tangan sato lo malagu. Indak ado lah tangan lesek, adiak konten lah ka diawak. Disangko maloncek-koncek, kiro maloncek. Oi, bakandak lai son sawah. Itu kalabiahannyo. Kalau isinyo indak duduak, bueklah pantun dari partamo. Iyo kini dibuek pantun jo anak-anak, jan lai lupo. Tabi awi lah sudah minum, mancaliak rancak galuak nan iko. Caliak jangguik urang tuo, bantuak sia nampak dek sawah. Mancaliak jangguik panjang bana, mancaliak kambiang sadang duduak. Nan iko lai apak baruak, nan itu lai apak kambiang. Maden indak ka mabuak, ina lesuik lah kuruih kaliang. Bakecekan lah denai kaliang, dasar kana kaliang pulo. Maden indak ka paniang, lah bantuak kuali kami baduo. Ah, tarimo kasih, dipapanjang lagu nan iko saketek lai dulu, batanyo pulo ka Maison. Maison ko apak a ko, Maison? Jan urang sajo kecekan, nah, Maison jujur lah. Jawek lah, Maison. Ah, tanang-tananglah duduak, bagurau lah samalam. Kalau nan iko lai apak baruak, alah tigo luak tahu sadonyo. Ambo iyo apak baruak, mungkin nan iko lah tu induaknyo. Sajak denai bakawan jo baruak, alah mulai mancibia pulo. Sajak makan maco tarubuak, alah ka babau nangok nan iko. Dek denai babaun makanan tarubuak, dek uda babaun gigi dak bagosok. Dek kapatang ado ka badabuak, dek badabuak lah sasarang. Dek imi nan babang cinto, dek adiak nan disayang. Iko lalaki ambo lah mungkin denai lah golek jalantang. Adiak bagolek manjilantang, denai manjujai lah jado mudo. Ka kayu tanam den baliak pulang, lah basalimuik lah dingin juo. Urang bacacek-cacek, atinyo lah kanai juo. Itu caceknyo baniai, salah masuak ati pulo. Badendang mancibiak-cibiak, aia liua tabang pulo. Caliak anak gadih liak, iyo dek den sado nan jando. Mancaliak simpuahnyo sauah, lah ragu den mamandangnyo. Di ma indak ka mabuak, batambah lesu nampak dek ambo. Bakandak-kandak lai dapek simpuah baruak, iko contohnyo. Dahulu lai jo sapek, kini maco ketek sajo. Bia sangkak lah dari lidi, asa lai nuri ka isinyo. Bia agak kencong lah galak imi, kaleang bibi adiak nan mangilo. Makasih. Yalah, ditinggalkan dulu lagu Puyuah Balego ko. Kito liek lagu ka nan lain, dek karano ari lah ka pukua 3, ko lagu tarakhir kito malam kini. Kandak dari Paguruan Tari Kumango, lagu bakandakan Angan Sipungguak. Ko lagu tarakhir awak. Eh, asiang nan takana dek awak kalau lagu itu dah. Ado asiang nan takana kan? Ah, ndak tantu itu, Mak. Yo, dek asiang tu bukan ndak tantu. Atau sisuak. Sisuak. Denai bakcando si buruang pungguang, mancaliak bulan ati lah rindu. Angan lanteh paham kota tumbuah, rumah tampak jalan indak tantu. Lai tarang dek cahayo bintang, diulah gabak lai ilang pulo. Barek jo ringan dipikua surang, samanjak uda alah tiado. Iyo, dari Tombak Bawang, Bang Aldianto. Tatami. Tombak Bawang, Bang Aldianto. Jo rombongan Papanjang 10, tapi karano ari lah laruik, lah ka dakek pagi, gurau kami iyo sampai di siko dulu. Tarimo kasih, salamaik jalan, kami lapeh jo ati suci muko janiah. Taruih kito panjang. Pasan Abang Charles, indak nan lupo, takalo abang pai bajalan, cari ganti, oi nan sarupo, tumpuan iduik, kasiah jo sayang. Yo, ko parmintaan dari tuan rumah sapangka bana, dek karano wakatu jo nan bateh ko Haji Mimik atau Mak Charles. Yo, di lagu iko, Sabuang Salapeh Hari Patang, si Bunsu tak baradiak lai, lah sarantak dagang ka pulang, kilekkanlah panyudahi ujan. Ko balayia lah sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh. Tapi samantang pun baitu, salamo kito bagurau, kato ko ado nan talompek, muluik ko ado nan tadorong, pantun ko ado nan manggisia, garah ko ado nan manyingguang, barilah-rilah malah awak, bamaaf-maaf malah kito. Yo, ambo sudahi, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.